Lekin íba óilde ki military democracy. Íba óilde ki, íbaye nam diyé de national democracy. Ubaye ore decór mazé kanun bouk asé de íba military democracy. Tóile na military ye Rohingyare faida goijjé, na Aung San Suu Kyi r NLD ye Rohingyare faida goijjé, ítara keéngori faida goríbo? Military ye nuksan goijjé de yó military r nuksan, NLD ye nuksan goijjé de yó military r nuksan. Kiyá? Ítarar kanun boukor uore ítara nuksan goijjé. Kiyé faida no goré. Ek hísabe sailé Rohingyattí silent tákon accíl. Rohingyattí ki tákon accíl? Rohingya beggúnottí no mati tákon accíl. Akérottí añára zai tará faisó, híkka eggúa fot loi faijjúm. Maincé hoóde añáráre fot no dibó, e sóla ammáde fot dibó niki? Tuáñra etodin nizam mari táikko, yá niki gussor barar loi to aiccé de hoitó bó niki? To etodin nizam mari táikki de, híyan ókkan añáráre honíkiye hóraf guman goríbolla surot nái, honíkiye gom guman goríbolla surot nái. Kiyá? Nizam mari táikki de tálla. Dhor bana, nizam mari táke de ítaré loi dhor de. Falda de ítaré loi, oñl dahá de ítaré loi dhor de no. Bana nizam mari táke de ítaré loi dhor de. Falda de ítaré loi no. Mate de ítar awaz de failam. Nizam mari táke de ítar awaz buzí no fari de íte hoikká za de yá. Toi Rohingyattí hás gorí nizam mari tákon accíl. Uggúa buzonot, añár opinion mazé. Lekin oñl dahá de yían Rohingyalla bari nuksanor buliyóre endilla ekkán ciz. Kiyólla hár bar Rohingya no de ítarar átor mazé Rohingyar lidari foijjé goi. Zará Rohingya no, tarár átor mazé Rohingyar lidari foijjé goi. Zaga bor zagar mazé. Tará decóttu age neeli giyói. Rohingyar bák boli ódde dekíyore tará sithiyan age zaiyóre loi goi. Decóttu age neeli giyói, kiyá decór mazé tarár honó sit nái. Tóile yá noóile tará, hé, dase héçe bargua margua accíl, mara boito, bargua boito, héndilla téndilla accíl, duk faite faite, eçé konta gere engori mara boite boite fiçot dara bem ói zargoi, zaigoi inte ekkán hoi neeli giyói, neeli zar mazé héçe za, bidecót neelat, Bangladec neille, yá noóile Malaysia neille, honó mikká neille, tóile héçe zaiyóre uggúa duwá fuasá biya cádi goijjé, honó haitot sitot, uggúa dam fuasá foida óiye, hítara ki ói giyói? Héçe settle ói giyói. Hítara ehón boddaraga boni giyói. Hítara ki ói giyói? Boddaraga boni giyói. Háleke na íte decór kessú sine, na íte decór kessú ki sine, na íte decór maincólla honó ekkán fet fure. Toi yíayo sendafra goríbo hoódde ítara decór kessú sine de héen no. Héçe decóitta nabalok hodún ziíne no sine híinoré loizai tíya gorai dibo de. Zará niki sendafra goríbolla bóliyoré program gorér, toi tará kessú sine de no decót. Tará to kessú fet furibó de eno no. Tóile hítara decór no, lidar ziín asé eriya, hítara decór no. Ére ziín lidar asé, híin decór no. Tará óito kissú Malaysiar, kissú Rengunor. Rengunor hoódde híyan Arkan loiyóre duré bicí. Rengunot táite Bama Musulim accíl, Amerika giyói írar hoódde Rohingya Musulim ói giyói, kiyá lidar cit yián luwa foredde, main point or lidar yián luwa foredde. Tóile hétalla ki ói giyói ya? Hítara Rengunor mazé support faibolla bóliyoré cis yián gorér. Óite fare añár bái uggúa góre duare Rengunot asé, añáttu tin ol dahá forer. Ó bái, ekká tin ol dahá zana. Tin ol daháile aññí ere kessú support faiyum. Ibá añár bái tin ol dahái de bidecót. Tóile héndilla dahát de yó asé. Báiye, yá noóile rajdánor mazé honó uggúa bái party marty goré, honó ekkán kessú goré, héçe support. Hítara support faibolla, ítara eçe ol dahát de. Héndilla yó hodún asé. Bahár surot zar zar opinion mazé ze zendila mone hoó, héndila gorí fare, lekin bolazuri dhakiyóre loizonnán munaseb no. Bolazuri dhakiyóre loizonnán munaseb no. Rohingyatté aró gorí faribár zu asé, thaim beci asé. Rohingyatté aró beci gorí faribár thaim asé. Zar zar opinion deháibar thaim asé. Zeéñtte dec ói zaigói, hé sulan mazé hí muckil ói zaibói de. Lekin ehón zattór mazé dec nái, decót góli no fari, honó decór giyat nái, ze ze decót táko kiyóre kiyé lot no fa, hé sulan mazé zattú ze mone hoó héen goríbar héndila dase opinion asé, kúlasa asé, zattú ze mone hoó héen goríbar, zendila mone hoó héndila goró. Decót gólile ín ar hoibá, goríbar zu tuthule nái. Toi zará niki decót zaibo de héçe, kiyóttu de decót za no foribó, ítara de eçe ar no. Akser neta ziín boinné, akser ziín neta boinné, hítar Arkanor no, endila beci. Hítar Arkanor no. Yá Rengun foida óiye, noóile oinno zagat foida óiye héndila. Ítattú na uçíyalla fet fure, mori zaileyó, mari félaileyó, na, ar oinno ekkán kessú, na eçe kessú ítattú dito mone hoó. Héndila beci issá. Koum híba noóile noóggoi, Rohingya koum noóile noóggoi. Oçé Borma Muslim nam. Oçé ki de? Rengun gele Borma Muslim, eçé óile Rohingya Muslim. Bouta dóra forer, sit dóra forer. Héndila akser beci. Tóile akérottú zaiyóre hoiyúm de ki, añára saport gorír de eçé, añárattú ekkán wajá asé, añára saport gorír. Báiyolla kiyó hoito bái Rengunot asé, ítalla gorá forer, bái Arkanot asé, ekkán cóore noóre bizinisot asé, talla gorá forer, keénla teénla kessú yó gorér deriya. Tóile buzíyoré goró. Ze honó uggúa maincé ki goró, buzíyoré goró. Kiyá? Bormar dimokresi zaré añára saport gorír en hoóir, oñol tinnúa tulí daháir en hoóir, híba óiye de Aung San Suu Kyi. Suainna. Ekkán noor mazé Rohingya yó uiththé, tin oñol loi, foói maribólla, Borma yó uiththé, Mok ó uiththé, bekkún uiththé, dimokresi no. Fottí koum tuillé uán, basa bonzon tuillé eçé. Tóile suainna honnúa? Aung San Suu Kyi. Híba izzottor suan dóijje. Foói zodi tuñí tin oñle maro, dui oñle maro, fañs oñle maro, faida har ódde? Aung San Suu Kyir faida ódde. Híbare saport goródde. Foói mariyóre. Foói no mari, nizam mari táite hom se hom saport no óito. Híbar noot mazé dimokresi no yían híbar. Decóitta iye híbare tuar de, dimokresire no tuar. Híbare tuar de. Añára ki híbare tuainné? Añárare kún goijjé de maiyafuwa uggúare añára tuainné, kiyólla saport goríyum? Rohingya koumore kún goijjé de maiyafuwa íbare kiyólla añára saport goríyum? Militariye Rohingyare jenosaid goijjé, añára kiyólla militari saport goríyum? Dorhar foille nizam mari de, ki añárar kes duniya agagura soler. Añárar kes duniya agagura soler, añárar fiçottú manúic asé, añára kiyólla tarare saport goríyum? Tarare oñol kiyá daháiyum añára? Añára ekzone tin oñol daháile uddá de añára tin oñol íbare, íballa bolot de no né. Rohingya koume yó saport gorér uá, kiyá añárar gán bouta urer de beci. Añárar ziyán bouta urer, híyanor mazé añárattú zodi fañs zone saport goille uddá, híballa hamor, bout hamor. Añárar lakka córom oddíri, íin enkén gairot sára manúic, íinore goto háilla uddá, aijjó Arkanottí bunda bunda loor bunda neeledde. Aung San Suu Kyi edde militariye haçi haçi bunda bunda gorí, Aung San Suu Kyir douror mazé militarir áta, Aung San Suu Kyir pawar loiyóre mari mari bunda bunda gañtot gola diyé de, baira foille bol hót, bol hót lou neledde gañtottí. Eé? Iíne hé koume keén abbar ibálla bóli óre oñl dahára. Ekká córom oddíri noóile. Aijjó aró ho bosór uçé híin de Allaye zane. Gudar bil, tulatuli, kamon sai hoódde eçe, aró oinno oinno Busidong hárir mazé aró bicí. Zeçé manúic bicí mari félaiyé, híinottí de bol hót, bol hót, lour bunda bunda neeledde, meçittí bairá furilé neeledde. Zoror foti bái zade. Duniyaiye hoódde ki iínottú enkén córom nai, yá, iínte, iín enkén begairot koum. Decótte aijjó bisar diyé dé bisar uddá faisala no. Bisar diyé dé ekkán bisaror faisala no. Aijjó decótte kúnor giya uddá no zagói. Kún, kún uddá zobine hái no fele. Itará fitina kén ibáre ol dahara. Einla kén Itarattú gairot nai ya, en hoi noóile dui sairor, dase duniya olaye, dui sairor gail dibo deri. Huni kiyé sabaij de noder. UN hoó, duniyair Ingres hoó, duniyair hoto doilla asé hoó, aij foijjonto huni kiyé de, Ruáingga ol dahár dinor mazé huni kiyé sabaij noder. Sabaij nodonor motolob mani gin goredde. Ki goredde? Gin goredde. Itará hailla uitaralla bisar diye aijja ken gom kualar itaralloi. Einla októr mazé de itaráre aró sibi dóron accíl de na bisar faibolla. Hailla bisar diye aijja ken itaráre saport gorer en hoi. Gin goredde. Yar baade no. Ol zettót tulir. Aññí no tulir, uite tulir, zar zar opinion tuló diri buzabuzi mazé. Noóile ekká córom diri Ingres, uite ite duniya olai añárar ekká córom de deri. Tóile yó Ong San Suu Kyi re saport goridde, híbar democracy not gori zaidde, híbare saport goridde, híyan añáralla buliyóre, guñça koumolla bor. Zedún koum asé, Rohingya zator bútore, ya noóile kintu 100-te 200-te daháiye de. 100-te 200-te daháiye de. 200 no furaibó, bolke. Hailla cónibar, roibare zodi hortal gore, sendabra gore, hono hazar zai, héndilla tendilla 200 furaile furaibó de. Te furaiyóre gorér din hone, añára zaráre neta muúnti asé, tará gorér dua. Tarattú kissú óre supporter ó lagedde óit fare, dece bidece, ar zin decót foida no, héndilla tendilla manúic ó kissú asé. Allaye basok bas taráre iman o jazbat diyóre buzíbolla toufik douk. Héndilla manúic ó kissú asé. International level or buddí loiyóre soledde en hoó. Lekin háleke buzá no za. Decót foida óiye de héndilla manúic ó asé, lekin foida no de héndilla manúic beci. Allaye basok. Toi democracy musolmanollai najayez. Democracy musolmanollai ken najayez. Akéri hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizor opinion zari goró, lekin buzíyore goró. Koumolla yián sobse bála.